Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтеда муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован председательвилик кваз районда жуьреба-жуьре мярекатар тешкилунин ва кьиле тухунин жигьетдай кардик квай оргкомитетдин заседание хьана. Анал цӀинин йисуз район арадал атана 90 йис тамам хьунин ва Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилейриз гьазурвилер акунин ва абур къейд авунин месэладиз килигна. Райондин кьили ва анал рахай жавабдар ксари къейд авурвал, районда 90 йисан юбилейдиз гьазурвилер акунин ва юбилейдин мярекатар тухунин план туькӀуьрнава ва ам тестикьарнава. Мадни сайтда кхьизвайвал, алатай гьафтеда муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова вичин кабинетда тухвай совещанидал районда ЖКХ-дин кӀвалахда цӀийивилер тунин ва михьивилер авунин рекьяй региональный оператордин кӀвалах тешкилунин месэладиз килигна. И къайдани федеральный программадин бинедаллаз кардик кутазва. Муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов алатай киш юкъуз Эминхуьруьн школада хьайидакай, Кьасумхуьруьн общественный территория дуьзмишун программадин бинедаллаз паркара, аллеяра, рекьерин къерехра тухузвай аваданламишунин кӀвалахрикай, хуьрерин культурадин маканра, школайра, аялрин бахчайра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда райондин печатдин орган яз акъатзавай Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Алатай гьафтедин эхиримжи йикъара Россиядин Федерациядин прокуратурадин ва печатдин йикъар къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин цӀинин йисан сад лагьай нумра прокуратурадин ва печатдин йикъар и хилера кӀвалахзавайбуруз мубаракзавай муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тебрикрилай башламиш жезва. Лагьана кӀанда, Россиядин печатдин югъ Куьредин хабарар газетдин редакциядин коллективдини уьзуькъдаказ къаршиламишна. И кар газетдин кьилин редактор Асият Мирзалиевади кхьенвай макъала кӀелайла якъин жезва. ИкӀ, 2018 лагьай йисуз и коллективди план 52 нумра яз, 82 нумра акъудна, газетди вахтунихъ галаз виликди еримишзава. Куьредин хабарар газетдин алай йисан сад лагьай нумра цӀийи йисан суварилай гуьгъуьниз акъатна. И кар себеб яз газетда цӀийи йис къейд авунихъ галаз алакъалу яз кхьенвай макъалайри гегьенш чка ганва. ИкӀ, газетдин сад лагьай чина шикиларни галаз ганвай чӀехи макъалада алатай йисан 29 лагьай декабрдиз ЦӀийи посёлокда Чернышевскийдин куьчеда цӀийикӀа туькӀуьр хъувурдалай гуьгъуьниз парк шад гьалар ачухайдакай ва райцентрадал цӀийи йисан шадвилер кьиле фейи гьалдикай суьгьбетзава. Лагьана кӀанда, акъатай йис Сулейман-Стальский район патал кьетӀенди, мярекатривни лишанлу вакъиайрив ацӀанвайди, социальный, экономикадин, культурадин, инвестицияр желб авунин, инвестпроектар кардик кутунин ва маса рекьерай агалкьунар авайди хьана. Мадни йисан эхирдай чи райондай хейлин ксар гьуьрметдин тӀварарин, гьукуматдин наградайрин сагьибар, вири Россиядин конкурсрин гъалибчияр хьана. Ихьтин са шумуд касдикай газетдин пуд лагьай чина абурун шикиларни галаз ганвай макъалада суьгьбетзава. Абурай аквазвайвал, чи баркаллу районэгьлияр тир Майрудин Бабахановаз Дагъустандин халкьдин шаир лагьай гьуьрметдин тӀвар, Фарман Меликоваз Россиядин Федерациядин Президентди 2017 лагьай йисуз Сочида вири дуьньядин жегьилрин фестиваль тухуник лайихлу пай кутунай гьуьрметдин грамота ва махсус медаль гана. Алимар тир Заур Алисултанов 2018 лагьай йисан виридалайни хъсан жегьил алим конкурсда, Шайдабег Мирзоев республикадин кьилин грантар патал тухвай конкурсда, райондин жегьилрин парламентдин куратор Мегьамед Алиев 21 лагьай асирдин регьбер лишандик кваз тухвай конкурсда гъалиб хьана. Мадни газетда кхьизвайвал, райондин сад лагьай нумрадин спортшколадин муаллим, тренер Альберт Межидоваз Россиядин Федерациядин спортдин министр Колбакован патай чухсагъулдин чар хтана. Лезгийрин бажарагълу шаиррикай сад тир Пакизат Фатуллаевадиз Сулейман-Стальский район муниципальный райондин гьуьрметдин грамота гана. Баркалладин таж алайбур и рубрикадик кваз газетда ери-бине вини СтӀалрин хуьряй тир духтур-офтальмолог Тамал Абдуллаевадикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Дагъустандин мединститутдин лечебный факультет акьалтӀарай ам агьалийрин сагъламвал хуьнин къаравулда акъвазна 48 йисалай виниз я. Дагъустан Республикадин лайихлу духтур Тамал Абдуллаевади алай вахтунда Дагъустан Республикадин МВД-дин медсанчастуна кӀвалахзава. СтӀалрин багълар инвестицийрин проектдин сергьятра аваз багъманчивал вилик тухузвай Паласа карханада багълара тухузвай кӀвалахрикай, ана 60 гектарда суперинтенсивный багълар кутуниз аквазвай гьазурвилерикай, Россиядин Лацу дурнаяр проектдин сергьятра аваз тухвай вири Россиядин конкурсда сад лагьай чка кьур Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин вад лагьай классдин ученик Русланбек Султановакай, шаир Гуьневи Эмирбадин цӀийиз акъатнавай ктабдикай кхьенвай макъалайри, хуьрерин администрацийрин распоряженийри ва маса малуматрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин кьвед лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, 2019 лагьай йисуз республикада йисни зуралай пуд йисал къведалди яшара авай бицӀекар патал 32 бахча эцигиз гатӀунда. Абурун куьмекдалди мектебдиз фидай яш тахьанвай аялрин идарайра 6130 алава чка тешкилда. И кӀвалахар Милли демография проектдин сергьятра аваз кьиле тухуда. Адан бинедаллаз аялар галай дишегьлийриз кӀвалахдай шартӀар яратмишунин ва пуд йисал къведалди яшда авай аялриз бахчайра эцигун патал нубатда акъвазунин электронный къурулуш хъсанарун проектни арадал гъанва. И проектдин сергьятра аваз аялрин 2070 чка авай 22 идара эцигун фикирдиз къачунва. И йикъара Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Рамазан Жафарова республикадин ситуационный центрдин дарамат эцигзавай гьал чкадал фена ахтармишна. Газетда кхьизвайвал, Дагъустандин МЧС-дин министр Нариман Къазимегьамедова вице-премьер дараматдин архитектурадихъ галаз танишарна. Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министр Жамалудин Гьажиибрагьимов и йикъара Мегьарамдхуьруьн райондин центральный больницадиз мугьман хьайидакай Дагагроснаб акционервилин обществодин директоррин советдин заседанидал компанияди 2018 лагьай йисуз тамамарай кӀвалахрин нетижаяр кьурдакай, алатай йисуз республикадин 14 райондин 40 майишатда, гьабурукай яз Сулейман-Стальский райондани зулун магьсулрин тумар цунин планар кьилиз акъудайдакайни гегьенш материалар ганва. Малум тирвал, алатай йисуз лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йис тамам хьанай. Идахъ галаз алакъалу яз газетда йисан кьиляй-кьилиз чӀехи шаирдикай, адаз бахшна тухвай мярекатрикай макъалаяр, литературадин эсерар ганай. И кар газетдин чун рахазвай нумрадани давамнава. И газетдин вад лагьай чина Етим Эмин аваз рикӀе рубрикадик кваз ганвай материалра Азербайжан Республикадин КцӀар шегьерда Етим Эминан юбилейдиз талукьарнавай мярекат кьиле фейидакай, ЦӀийи Кавказ издателрин дестеди Етим Эминаз бахшнава кьил алаз 62 автордин 74 шиир аваз ктаб акъуднавайдакай ва лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай драмтеатрдин артистри Кьасумхуьрел шаир Ибрагьим Гьуьсейнован трагедиядай режиссёр Мирзабег Мирзабегова сегьнеламишнавай Етим Эмин тамаша къалурайдакайни суьгьбетзава. Лезгийрин тӀвар-ван авай шаир ва алим Фейзудин Нагъиева Етим Эминан шиирдай къачунвай Гьиллебазвал мийир вуна, чӀуру хиял чанда туна цӀарар кьил яз кхьенвай макъалади Лезги газетдин 89 лагьай чинар тамамвилелди кьунва ва макъаладин эхирдай кьатӀ ама лагьана кӀелзавайбурни тагькимарзава. Вичин макъалада Фейзудин Нагъиева Етим Эминан шиирар аваз Гьажибег Гьажибегова, Назир Агьмедова, Агьед Агъаева, Гъалиб Садикьиди туькӀуьрай ктабриз ва са бязи авторри, кьилди къачуртӀа, Дагъустандин халкьдин шаир Абдуселим Исмаилова кхьей шиирриз баянар гузва. Фейзудин Нагъиева кхьизвайвал, шак алай, гьуьжетар арадал гъизвай месэлаяр арадай акъатдайвал, пешекаррикай тир комиссияди Етим Эминан вири ктабра авай шиирар чеб чпив гекъигуналди, абур патан гъалатӀрикай михьна, Эминан шиириятдин устадвилив кьазвай кьилдин издание акъудун герек я. Юбилейрикай рахадайла къейд ийиз кӀанзава хьи, алай йисни юбилейралди девлетлу я. Абурукай сад Дагъустандин халкьдин шаир Байрам Салимован 90 йис тамам жезвайди я. Идахъ галаз алакъалу яз газетда Байрам Салимовакай кхьенвай гъвечӀи макъала, гьакӀни адан къелемдикай хкатнавай са шумуд шиир ганва. Лезги газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур республикадилай къеце яшамиш жезвай, илимда, кӀвалахда, кӀелна, спортда агалкьунар къазанмишзавай лезги халкьдин векилрикайни хабардар ийизва. Чи ватанэгьлияр гьар сана рубрикадик кваз газетда Москвада яшамиш жезвай, эцигунрин материалар арадал гъизвай X-Dom компаниядин проектрин руководитель яз кӀвалахзавай лезги руш Земфира Садикьидикай кхьенвай макъала ганва. Адай аквазвайвал, Земфирадихъ чӀехи милливал хуьзвай, хайи чӀалан, эдебиятдин къайгъу чӀугвазвай ватанперес хизанни ава. Земфира Садикьиди ва адан хизанди кьил кутуналди Москвада СтӀал Сулейманан, Етим Эминан, Гъалиб Садикьидин, Асеф Мегьманан юбилейриз бахшнавай мярекатар, шаир Седакъат Керимовадин шииратдин межлис кьиле тухвана. Лезги хуьрер им багъри газетда эхиримжи вахтара ачухай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулай рубрика я. Адак кваз Лезгистандин хуьрерикай, абурун тарихдикай, гьа хуьрерай акъатай машгьур ксарикай кхьенвай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Ахцегь райондик акатзавай, Самур вацӀан чапла пата, гьуьлелай 1800 метрдин вине авай Кьуьхуьдуьрнин хуьруькай кхьенвай макъала ганва. Газетда хабар гузвайвал, мукьвара Махачкъалада машгьур журналист ва шаир Мердали Жалилован Мешебегидин мани тӀвар алай ктаб чапдай акъатна. Ам Россиядин игит Зейнудин Батманован кьегьалвилиз бахшнава. Тамукай мани давамарун яз Мердали Жалилова кӀелзавайбуруз Россиядин игитвилин чӀехи тӀварцӀиз лайихлу хьайи Зейнудин Батманова неинки там адан девлетар, гьакӀни чилин винел виридалайни чӀехи девлет, инсан хуьнин гьакъикъи рекьер гьихьтинбур ятӀа субутайди къалурзава. Вичин чан маса ксарин уьмуьр патал къурбанд авун, вагьшийрин вилик ажузвал, юлдашрин вилик хаинвал тавун идалай чӀехи игитвал авач, кхьизва макъалада. Республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетда метлеблу материалар, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар мадни ава. Ихьтинбурукай язавай журналист Нариман Ибрагьимова Къаякент райондин Дружба хуьре яшамиш жезвай лезги шаир Къандимбег Ильясовакай, Хаир Эмирова Къизляр райондин Сарсар хуьре яшамиш жезвай гелхенви Загьидин Кьасумовакай, журналист Рагнета Рамалдановади боксдай Россиядин спортдин мастервилин кандидат Альберт Межидовакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Гьемдуллагь Бабаеван, Намик Ферзалиеван, Тегъи Мегьамедован, Гьажи-Агъа Мегьамедшерифован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, мана-метлебдиз дерин, фикир жагъдай, кӀелиз хуш къведай материалар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахун алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.